Blandi poka frá Malakó. Malakó, það skemmtilegt að breyta til. Grand Orange, ljúffenga helgasteikin frá SS. SS fremstir fyrir bragðið. Þú ert að horfa á Boston Public. Seize knowledge. When I see them recognizing opportunity, even when it's on the other side of a closed door, when I see them leave my classroom.